Ti di wneud peth iawn. Llyr Hopkins. Ie? Dwi'n arestio chi ar amheuaeth o wirdroi cwrs cyfiawnder a chynorthwyo troseddwr. Does dim rhaid i chi ddeud unrhyw beth, mi all ni weidio'ch am ddiffyniad os na rydych chi'n sôn wrth gael eich holi am yr hyn yr ydych chi'n dibynnu arno yn y llys. Gall unrhyw beth rydych chi yn ei ddeud gael ei roi fel tystiolaeth. Be ti di wneud? Stopia! Dim yr account socials y salon ma hwn? Ia. Ti bron iawn o gweld i ben ôl o. Ti'n abod yr account? Na? Fi sydd ynyn nhw, Dylan. Fi sydd yn y lluniau i gyd. Dwi ti ddim di gwneud yn byd o'i le. Chdi ydy'r dioddefwr. A fydd Rhys yn dallt hynny, siŵr. Dwi just really eisiau hyn stopio, Rhys. Dwi'n gwybod. Mae'n edrych yn debyg bod wedi cael ei trwani. Please, paid yn ychryn i fel eto. Diolch yn iawn be mae'r boi Sebastian ma di wneud i chdi, sdi. Da chi'n meddwl neith e helpu? Da ni'n gwaith a trio, nach dan? Mr Parry? Be sy'n gallu marw? Mae'r oriau nesa'n. Dwi o bwysig. Pryd sy'n dod adra? Unwaith fydda i di gorffen hwnna. Please, ni di symud i mewn at y fi o wyn. Go iawn. Cai siop, dio. Os da chi'n mynnu gwbo. Cai siop? Mae'r un oed am Mali. Da ni'n mynd efo'n gilydd. Rywun hun yn cymryd mantais a rywun lot fengach na fo. Ond dwi heb neud dim byd. Fi nath ddeud wrth y genod bod ni'n gariadon. Be am y negeseuon ma? Nes i ddwy'n i ffôn o a gyrru nhw i fi fy hun. Dwi mor sori, Cai. Hei, Jace. Dwi'n sôn ma wan. Sori. O, dwi'n mor sori. Ti'n hapus, wan? Dy bai di di hyn i gyd! Hei, Dad. Ti'n hwyr? Sori. Is gen byd gwell i wneud? A dwi yn caru chdi hefyd. Please, ffona fi, Tammy. Be dwi di wneud i heiddi cael yn rhin mor wahanol gen ti? Gadael mam yn dysgol babi? Achos dyna be nes ti, ynddo fe? Dad? Be sy'n mater efo Vicky? Bo ti ar y change, dweud? Neu, just yn dechrau illa. Be? Menopos? Beth bynnag o ti'n weld, beth bynnag o ti'n glywed, ti ddim yn cario clecs, yn wedig os yw'r clecs na i wneud â fi. Yna. Mae dy fi cancer. Mae fi a Danny di bod yn meddwl. Be sa'ch chdi'n dod yma i fyw at hynny? Tra ti'n sal? Dros y dŵr mae'r nos yn cael